Y esta noche vas a escuchar algo que no es solo una historia. Es un susurro que viene desde lo más profundo del Mictlán, un eco que atraviesa los siglos. Hoy, te invito a abrir la puerta al misterio con un cuento paranormal titulado El llanto de la Llorona. Pero cuidado, no todo lo que suena en la oscuridad. El llanto de la Llorona. El sol se ocultaba lentamente sobre el tranquilo pueblo de San Miguel, proyectando largas sombras que danzaban sobre las calles empedradas. A medida que el crepúsculo reclamaba el día, un escalofrío descendía sobre el pueblo, susurrando secretos largamente enterrados en las orillas del río. En el corazón de este pueblo vivía una niña llamada Isabella, cuya risa sonaba como una melodía en el aire. Sus ojos brillaban con sueños del futuro, incluso mientras las historias del pasado acechaban a las generaciones mayores. No te acerques al río de noche, Isabella le advertía a su abuela, con una voz temblorosa por la edad y el miedo. Es allí donde vaga la Llorona. No querrás escuchar su llanto. Isabella había escuchado las historias. Como una hermosa mujer llamada María, traicionada por su amante, había ahogado a sus hijos en un arranque de furia y tristeza, para después quitarse la vida arrojándose al río. Desde entonces, vagaba por la orilla, buscando a sus hijos perdidos, gimiendo de dolor. Algunos decían haber visto su figura espectral, envuelta en blanco y resplandeciente bajo la luz de la luna, mientras otros solo hablaban de sus espeluznantes y desgarradores gritos, capaces de poner la piel de gallina. Pero para Isabella, la leyenda no era más que eso, un cuento para asustar niños, una historia de fantasmas. A medida que las sombras del atardecer envolvían al pueblo, la curiosidad de la joven por el río crecía más fuerte que las agudas advertencias de su abuela. Era un llamado que no podía resistir, como el canto de una sirena para un marinero. Una noche fatídica, incapaz de sacarse de la mente el enigma de la Llorona, Isabella salió sigilosamente de su casa. Envuelta en su chal contra el aire fresco de la noche, caminó hacia la orilla del río. Al acercarse al borde, las hipnotizantes ondas la cautivaron y una extraña calma la envolvió, una sensación de que algo la esperaba en las sombras. Mientras miraba las profundidades, creyó escuchar una voz, suave y lastimera, llevada por la brisa. Isabella, Isabella. Lloraba la voz. ¿Lo había imaginado? El sonido se le metía en los huesos. Miró por encima del hombro, pero no vio a nadie. Aún así, había una presencia innegable en el aire, como si el mundo entero contuviera la respiración. Entonces, sin previo aviso, el llanto atravesó la noche una vez más, un lamento tan profundo que le arrancó el alma. Era el lamento de María, una desgarradora muestra de amor convertido en tragedia. Nubes oscuras se arremolinaban, trayendo una tormenta, reflejo del tormento en el corazón del espectro. Isabella sintió un tirón, tan aterrador como irresistible, y en un momento de valentía temeraria, alzó la voz. ¿Quién eres? La respuesta llegó rápida y escalofriante. El aire se llenó del olor a tierra mojada y podredumbre, y frente a ella, la figura de la Llorona se materializó. Empapada, vestida de blanco translúcido, con el cabello largo colgando como algas, su rostro era blanco como el mármol, con ojos vacíos, llenos de una tristeza sin fin. ¿Por qué interrumpes mi dolor, niña?, dijo con una voz etérea, cargada de siglos de sufrimiento. ¿Has venido a ayudarme en mi búsqueda? Isabella retrocedió, con el corazón latiendo a 1000 por hora. La figura fantasmal era más majestuosa y al mismo tiempo más aterradora de lo que jamás había imaginado. Yo vine para entender, balbuceó Isabella, retrocediendo. Dicen que caminas por estas orillas buscando a tus hijos. ¿Hijos? La Llorona gimió, su voz subiendo hasta un clímax que se sentía como una mano helada agarrándole el corazón.
perdidos en las profundidades de este río, víctimas de mi ira. Soy su madre, eternamente atormentada, eternamente llorando. En ese momento, Isabela sintió el peso del dolor de la mujer, como si se filtrara por el suelo bajo sus pies. Pero yo creí. Isabela dudó, atreviéndose a tender un puente entre ambas. Creí que tú los habías ahogado. El rostro de la Llorona se torció en una mezcla de agonía y rabia. Sí, lo hice, pero solo en un momento de desesperación provocada por la traición. El corazón puede sentir muchas cosas, niña: amor, ira, tristeza. Es algo frágil. Los amaba más que a nada, y sin embargo, en mi necedad, les arrebaté la vida. Un trueno resonó de repente, sacudiendo la tierra. Isabela sintió una mezcla de empatía y miedo. ¿Y no hay nada que pueda hacerse para aliviar tu sufrimiento?, preguntó con cautela, sintiéndose arrastrada hacia la historia de la Llorona. ¿Existe alguna forma de que encuentres paz? ¿Paz? La risa del espectro era hueca, resonando entre los árboles. No puedes imaginar la profundidad de mi pena. Estoy atada a este río, atrapada entre mundos, buscando eternamente a los que perdí. Tal vez, si me dices sus nombres, pueda ayudarte a recordarlos. Quizá compartir tu tristeza te traiga consuelo. La Llorona se detuvo, su mirada dolida se encontró con la de Isabela. Por un instante fugaz, una chispa de esperanza brilló en lo más profundo de sus ojos vacíos. Sus nombres, mis preciosos hijos, eran Diego y Elena. Eran mi alegría, mi luz. Con el viento aullando y el río creciendo, Isabela sintió que algo se encendía dentro de ella. Diego y Elena, repitió, pronunciando sus nombres como si invocara a sus espíritus. Fueron amados, y todavía pueden brillar a través de ti. Esa conexión forjada en medio del dolor hizo que el lamento de la Llorona se suavizara momentáneamente. Di sus nombres como si aún vivieran, y quizás pueda encontrar la paz. Isabela dio un paso más cerca, valiente ante la súplica temblorosa del fantasma. Diego, Elena, gritó a la noche, son amados, siempre serán recordados. Con cada nombre pronunciado, el aire se cargó de energía. El río comenzó a calmarse, la tormenta a menguar, y las lágrimas de la Llorona cayeron como lluvia, mezclándose con el agua del río. En ese instante conmovedor, la conexión entre vivos y muertos se volvió palpable. De pronto, un destello de luz cegador envolvió todo. El espectro tejió un tapiz de recuerdos. Diego riendo mientras volaba una cometa, Elena riendo suavemente mientras giraba en los campos, la luz del sol bañando sus rostros inocentes. Cada memoria parecía cerrar la brecha entre la desesperanza y la esperanza. La figura de la Llorona empezó a brillar y la tristeza en sus ojos se desvanecía como la neblina al amanecer. Gracias, susurró, su voz como una brisa suave. Ahora los recuerdo, son mi luz. Isabela retrocedió, sintiendo como el peso del dolor de la Llorona comenzaba a disiparse. La atmósfera cambió. El río también suspiró aliviado. ¿Te irás de este lugar?, preguntó Isabela, con el corazón cargado de emoción. Sí, murmuró la Llorona, me has dado la fuerza para recordar. Mis hijos no serán olvidados y por fin podré descansar. Con estas palabras finales, la figura fantasmal comenzó a disolverse en una neblina luminosa, envolviendo a Isabela por un momento. Una caricia suave la rozó, y con eso, la Llorona desapareció, dejando solo un eco de su antiguo llanto, que ahora se había transformado en una dulce canción de cuna. En los días que siguieron, la paz envolvió al pueblo de San Miguel. Los llantos de la Llorona se desvanecieron en los susurros del río, y la gente sintió un cambio. Las historias pasaron del miedo a la reverencia. Cada noche, Isabela se sentaba junto al río, contando historias de amor y esperanza, asegurándose de que la memoria de Diego y Elena viviera en los corazones de los aldeanos y en las aguas que corrían junto al pueblo. Y a medida que pasaban los años, Isabela se convirtió en la narradora de San Miguel, la guardiana del recuerdo y la voz de los olvidados. Los niños se sentaban a sus pies, con los ojos abiertos de asombro,
Mientras ella hablaba de una mujer que una vez lloró junto al río, una madre perdida en el dolor, pero encontrada a través del recuerdo. La Llorona ya no llora, decía Isabela, con una sonrisa. Ahora canta. Canta por sus hijos. Canta porque alguien los recordó. Y así, el lamento de la mujer vestida de blanco dejó de ser un grito de dolor para convertirse en una canción suave que viajaba con el río y susurraba entre los árboles. Porque, al final, la única cosa más poderosa que la culpa es el recuerdo. Un nuevo miedo se apodera de San Miguel. La paz que se había instalado en San Miguel tras la partida de la Llorona se rompió de golpe. Un silencio sepulcral se apoderó del pueblo, reemplazado por un escalofrío que recorría las venas de sus habitantes. El río, antes pacífico, ahora bullía con una energía oscura. Sus aguas frías reflejaban la sombra de un terror inminente. Isabela, la narradora del pueblo, la guardiana de los recuerdos, comenzó a sentir una inquietud profunda. Las noches se volvieron gélidas, el aire cargado de un aroma a humedad y muerte. El eco de un llanto desgarrador, tan familiar como inquietante, se escuchaba en las horas más oscuras, un eco que la devolvía a la noche en que el espectro de la Llorona se desvaneció. El terror se propagó como la pólvora. Los niños dejaron de jugar en la orilla del río. Las risas se desvanecieron. El silencio se apoderó de las calles. Las historias de la Llorona, antes contadas con una mezcla de miedo y reverencia, ahora se relataban con un terror palpable. Una noche, mientras Isabela se sentaba junto al río, contando historias de la mujer que antes lo habitó, sintió una presencia que la congeló en su sitio. El río se agitó y una figura espectral se elevó de sus aguas. La Llorona, con su vestido blanco ahora manchado de sangre, su rostro pálido y sus ojos vacíos llenos de un odio infernal, había regresado, pero esta vez no buscaba a sus hijos. Su mirada estaba fija en Isabela, sus labios se curvaron en una mueca macabra y una voz ronca y tenebrosa resonó en la noche. El río, mi prisión, me reclama. Un terror indescriptible recorrió el alma de Isabela. La Llorona, en su furia, no era la madre atormentada que la había conmovido. Ahora era una entidad de pura maldad, buscando venganza contra quienes la habían traicionado. Isabela sabía que debía hacer algo, pero ¿qué? La Llorona era una fuerza imparable, alimentada por la furia y la desesperación. En su mente, las palabras del viejo cura del pueblo resonaron, palabras que había escuchado hace años, palabras que hablaban de un ritual ancestral para calmar el espíritu de la Llorona. Con agua bendita y la voz de la esperanza, el lamento se convertirá en canción. Con el corazón en la garganta, Isabela se levantó y se dirigió al río. Tenía que probarlo. En su cabaña, encontró un viejo frasco de agua bendita que su abuela guardaba para momentos de necesidad. Lo tomó con manos temblorosas y caminó hacia la orilla. La Llorona la observaba con ojos de furia. Su llanto resonaba como un trueno. Isabela respiró hondo, levantó el frasco y pronunció las palabras que había aprendido del cura. Domine Patris, et Filii, et cantici quo duereri nocte, vocem do, ut silentium loquate, per flamma doloris, per lacrimas vetustas. Aperiatur porta inter vivos et mortuos, et si anima mea canit quod non intelligo, sed voluntas umbrarum, fiat voluntas cantici. Mientras pronunciaba las palabras, roció el agua bendita sobre el río. La Llorona soltó un grito de dolor y furia, pero algo en el agua y en las palabras de Isabela comenzó a calmarla. Su llanto se volvió más débil, su furia se atenuó. Las aguas del río se calmaron, las sombras se desvanecieron. La Llorona, con un gesto de resignación, se hundió en las aguas. El río, de nuevo tranquilo, reflejaba la luz de la luna, llevando consigo un eco de un lamento ahora transformado en una melodía triste pero pacífica. Isabela, exhausta pero aliviada, se sentó en la orilla del río. San Miguel estaba a salvo, por ahora. La Llorona había vuelto a su prisión acuática, pero el miedo seguía latente. Isabela sabía que la batalla no había terminado, que la furia de la Llorona podía regresar,
pero también sabía que había aprendido una lección. El recuerdo es el arma más poderosa contra el dolor, la esperanza la más poderosa contra el miedo. En que quien escucha su llanto ya no puede olvidarlo, que su dolor no pertenece a un solo tiempo ni a un solo lugar, y que mientras haya almas que no encuentren paz, la Llorona seguirá vagando entre nosotros. Si sentiste un escalofrío, tal vez no estabas solo. Soy Nune Bella, y si sobreviviste al cuento de hoy, recuerda, las sombras siempre tienen algo que contar. Nos vemos en el próximo relato, o quizá nos veamos en tus sueños. Hasta la próxima. Bye.